reka manura ibintu bidasanzwe bikomeye. Yego. Area moria pandesa. Ndagusengeye mu izina rya Yesu. Ubuzima bwo gupfundikanya buve mu rugo rwawe. Ziriya ntambara ziri ku mugabo wawe mu kazi, Imana izirukane. Awukorera ugahomba, Imana yaguhere kunguka. Imana iguhereza urugo rwiza. Imana iguha umugisha w'ibifatika. Ubuzima bwawe Imana ibuhindure. Imana ntiyemere gukomeza guseba. Imana ikugarurira inyenyeri yawe. Imana igarurira inyenyeri yawe mama. My sister, Imana igarurira inyenyeri yawe. Inyenyeri y'akazi igaruke. Inyenyeri y'igikundiro igaruke. Inyenyeri yo gukora igaruke. Umugabo wawe atera imbere. Abana bawe bagira ubwenge. Abana bawe bazige. Iyo ngwara isoke. Boria dari boria saya. Fiance wawe mukora ubukwe mu izina rya Yego. Saba Imana ikintu ushakira kikwemereye. Mayabosha. Abana bawe bagiye bagaruke. Saba Imana ikintu ushaka muri uyu mugoroba. Ndabona amaboko y'Imana agiye gutabara. Reka manura ibintu bidasanzwe bikomeye. Yego. Area moria pandesa. Imana igiye kuza abantu bazayibona. Receive. Mayamoshe rikarabo tandalamosa. Thank you, Holy. Thank you, Father. Urumwami w'abami. Urugo rwawe nduhamagayemo amahoro. Urugo rwawe nduhamagayemo amahoro. Kariya kazi warenganiyeho, Imana yongera ihindure chapitire y'ubuzima. Uriya mugabo urara mu kabara karara mu ndaya, Imana imukureyo mu izina rya Yesu. Abo bana bawe bababaswa mu ishuri, ndahamagara ubwenge ku bana bawe. Oh, iyo ngwara iri mu rugo rwawe, Imana nisezerere. Nokuri. Bohora Yesu. Boho. Ako gahinda karangire mu rugo rwawe. Ayo madeni arangire mu rugo rwawe. Yego. Iyo ntimba ufite mu rugo rwawe irangire. Ayo marira uri kurira arangire mu izina rya Yesu. Icyo cyagiro bagusize, zamura isengesho. Yesu mbohora. Cyangiro bagusize kigiye kukuvaho mu izina rya Yesu. Iyo ngwara iri mu rugo rwawe igiye kuranga. Oh yakaya mandi yago. Mandala bosha. Mbohora Yesu. Bina la sisevas. Imbaraga mbi y'uburwayi. Gira Imana ikintu kikugoye muri aya materaniro. Izo ntambara ziguteye ubwoba Imana igiye kuzirangiza. Zamura isengesho uvugane n'Imana. Zamura isengesho uvugane n'Imana. Uwo mubabaro wawe hari Imana igiye kurangiza. Fiance wawe hamagara Imana imuzane. Wikina n'isengesho. Benekere. Zamura isengesho ryawe uvugane n'umutima wawe. Gira ibintu urambirwa. Gira ibintu usezerera. Gira ibintu ubwira ngo ndaguhaze. Gira ibintu ubwira ngo nguhaye gasopo. Gira ibintu ubwira ngo ndakwiyamye. Ayo majwi yiyame. Izo ntambara zisezerere. Bana we. Area moria. Iyo ngwara ndayitegeka mu izina rya Yesu. Ayo mahembe ndayategeka agende. Ibyo bintu bakoherereza biragenda. Ayo mahembe ndayategeka agende. Iyo mahembe ave mu nda yawe. Ibyo bigenda mu mugongo bivemo. Ibyo bigenda mu maguru bivemo. Handarapo katastata pa. Erikete pesta. Esansotata. Esakata. Rebatado. Kombata n'abadayimoni se. Uwo mugabo wawe naze. Ndahamagara fiance wawe. Ugo rugo rwawe rwasenyutse. Uwo mugabo uri mu mahanga naze. Uwo mugabo naze. Uwo muzungu naze. Ibyo bigenda mu nda yawe. Ibyo bigenda mu maguru yawe. Ibyo bigenda muri uwo mutwe. Abo bana bakwanze. Uwo mugabo wakwanze. Nohereza umuriro w'Imana.
ayo mafoto yawe batwaye, iyo mihango yawe batwaye, iyo mwenda wawe batwaye. Ndabona abantu bagiye kubohoka. Ndabona uwo mukecuru kuraraho, uwo mudayimoni urara kuvugisha, ayo mahembe ara tanda topata. Ndavunagura imigambi yose y'abarozi ku buzima bwawe. Imigambi y'abarozi kuveho, imigambi y'abapfumu kuveho. Ndohereza umuriro w'Imana, igicaniro cy'Imana kiboneke ku buzima bwawe. Urugo rwawe ruboneke wa mukobwa we, ntabwo ari wowe wasinyiye kudashaka. Ndahamagara fiyanse wawe, ndahamagara umugabo wawe, ndahamagara umukunzi wawe, yaba ari mu mahanga, yaba ari Europe, yaba ari Amerika, yaba ari Kigali, yaba ari mu majyepfo, yaba ari Burasirazuba, yaba ari Burengerazuba. Ndahamagara ubukwe, ndahamagara urugo rwiza kuri wowe. Ako kazi warenganyijwemo, ako kazi bakurenganyirijemo, ndahamagara imbaraga z'Imana, aho ukorera ugahomba, Imana iguhereze gukora utera imbere. Ubwo buzima ubayemo budasobanutse ndabusenya, ndasenya ubu buzima. Zamura isengesho, rakarira Satani, rakarira abadayimoni, kubita hasi izo mbaraga. Raboteketeke, ayo madayimoni nagende. Ibyo byateye abana bawe nibigende, ibyo byateye urugo rwawe nibigende. Ayo majwi wumva ndayasenya, ibyo bintu wumva ndabisenya, ayo mahembe ndayasenya, agatsiko k'abarozi ndagasenya, ibituma utabyara ndabisenya, ibituma utubaka ndabisenya, ibitatatata. Tinya Satani, tinya. Satani genda. Tinya. Ayo majwi akongorera nasubireyo, ayo majwi akongorera nasubireyo. Nguwo umuriro w'Imana, uwo muriro utwika inda yawe, uwo muriro utwika umugongo wawe, uwo muriro utwika. Yes! Banga ya bof. Mana wiceceka, nokuri. Mana wiceceka, nokuri. Mana wiceceka. Yego. Intambara zibaye nyinshi Mana, abanzi barimo barafungura champagne, abatwanga barimo baraserebura. Mana manuka urwana intambara. Wavuze ko nta ntwaro bacuriye kutugwanya izagira ikigutwara. Intwaro bacura erekana ko ari wo mwami usumba abandi bami bo. Nshuti yanjye senga, abarozi ntabwo bicaye barimo bararoga, abapfumu ntabwo bicaye barimo barakora akazi kabo. Nawe senga, iyo migambi y'umwanzi wawe izafata ubusa. Migambi y'abagome n'abagambanyi tuyifashe mpiri mu izina rya Yesu. Mbaraga mbi z'abacuraguzi tuzifashe mpiri, mbaraga mbi z'uburwayi tuzifashe mpiri, mbaraga mbi z'ubukene tuzifashe mpiri mu izina rya Yesu Kristo wanesheje. Yesu bohora, bohora, bohorera umuryango. Mbaraga zawe nizigaragare. Bohora. Erekana ikimenyetso cy'ibyiza kuri twe, bimenyekane ko ari wowe wavuganye natwe Mana, bimenyekane ko ari wowe wampamagaye, bimenyekane ko ari wowe niringiye, bimenyekane kutanda. Mana we, garagaza ikimenyetso cy'ibyiza, garagaza ikimenyetso cy'ibyiza. Mana we, hari intambara ngweretse
ninazisohokamo amahoro, nzabwira abakiri bato, nzabwira abakuru n'abo tungana, nzabagaragariza kuri Imana ikora itabesha. no kuri nanjye ntabarutegutse. Father, this is my humble prayer. Really gosh, Lily power God, Lily Mana we nyibuka, ndengera, Lily favor gosh. fata ingabo nini n'intoya, umanuke kungwanirira, tatanya abanzi, tatanya abarozi, tatanya abansebya, tatanya abamvuga, rwana Mana, ngwino ngwanirire. Waravuze ngo turi intare yo mu muryango wa Yuda, twebwe turi intare. Mana we, garagaza ukuboko kwawe, garagaza ukuboko kwawe, garagaza ukuboko k'umukobwa uraha, garagaza ukuboko k'umugabo uraha, garagaza ukuboko k'umumama uri hano. Oya, wikwemera Mana, wibyemera Mana, wibyemera ko abanzi bacu bafungura champagne. Oya, wibyemera, wibyemera ko abanzi bacu bavuga ngo Imana dusengirihe. Oya, wibyemera ko gereza ifunguka, wibyemera, wibyemera Mana. Oya, wibyemera, wibyemera Mana. Funga gereza. Imana ntiyemere ko urugo rwawe rusenyuka. Imana ntiyemere ko abana bawe babaswa mu ishuri. Imana ntiyemere ko ukumigwa. Mana we, wibyemera. Mana we, hari inama abanzi bacu bacuze, bayicurira mu ibanga, barandika banatera stampu y'uburyo tuzamwana. Ariko Mana, ijambo ryawe riravuga ngo ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse rikomeza imfuruka. Erekana ikimenyetso cy'ibyiza ko turi ibuye abubatsi banze. Mana we, bikore, igaragaze imizi yacu ishoreye kuri wowe Mana, garagaza ko idashoreye ku mwana w'umuntu. No kuri Wabanye na Dawidi igihe Sawuli yamuhigaga ngo apfe, Sawuli amwambarira ubusa, aramuhanurira, aramubwira ngo Dawidi uzaba umwami. Bigaragaza imbere y'abanzi bacu, bubarara imbere yacu, bavuge ngo Imana musenga irakora, bavuge ngo Imana musenga iteye ubwo. Yes, Kristo mbohora uyu mugoroba, mbona ukuboko kwawe. Imana iratsinze. Thank you Lord. Imana iratsinze. Thank you Father. Uratsinze ku buzima bwanjye. This is my humble prayer. Uratsinze Yesu Kristo. Uratsinze, uratsinze. Ibendera rirazamutse. Father, remember me. Uratsinze. Remember me, Lord. Izo nzira abarozi bafunze, Mana uzifungure. Hariya ariko Imana igiye kuritura, ritura. hariya ariko Imana igiye kuritura, iriture. hariya ariko Imana igiye kuyiritura. Inama zaguteraniye udahari zikagusebya, zikakugambanira, Imana izikojeje isoni we, izitatanyije, zitararonshinga imigambi yawe. Urakoze Yesu. Father, hari ibyo wankoreye ndi imfubyi nkubona kuri Imana. Hari ibyo wankoreye bitakozwe n'umwana w'umuntu n'umwe, ndakubona Mana. Hari ibyo wankoreye igihe nabonaga igihe cyo kumwara no guseba kigeze, uhagarara nk'Imana. N'uyu munsi ndacyakurindiriye uko wari uri kera. Ijambo ryawe riravuga ngo n'uyu munsi ni kuri. Uko nakubonye cya gihe
isoni zigiye kunkora. Mana we ongera umanuke nkubone. Uko nakubonye ni imfubyi imiryango iranye. Mana ongera umanuke nkubone. Uko nakubonye cyaje unkorera mariage. Mana ongera umanuke nkubone. Uko nakubonye niga nta muntu umfasha ukuboko. Ongera umanuke nkubone. Mana we Ramo Rabokatapa Rebatapa mu mutwikire Ratatapas. Abantu barimo barabohoka. Imbaraga zawe Mana zongere tuzibone. Mu mutwikire aho ngaho gusa. Mumurekera aho ngaho mu mutwikire. Zamura ikiganza abantu barimo barabohoka. Zamura isengesho Imana irimo irabohora abantu. Uwo murozi wakuroza arakurekura. Ubutumura rurekeye inyama z'abapfuye arakureka. Hari abantu bagiye kubohoka 6. Hari abantu amayembe agiye kurekura. Hari abantu bagiye kurekurwa. Ibyo bagutazemo, ibyo bagutayemo. Radakatandala bosta mentabetekete otebesta. Iryo rimbura aramurarivamo. Ayo majwi araraguhamagara aragenda. Uwo munyogokuru wawe wapfuye urarguhamagara aragenda. Izo mbaraga bagushizemo z'abarangizi iragenda. Iyo nzoka irari kwizingiraho turayica. Ayo mayembe turasa. Harararararara. Zamura isengesho. Izina rya Yesu. Malange nevezik. Murekera aho ngaho mumureke. Mumurekera aho ngaho. Ndaje musengere. Dayimoni rekura.